iwin-d yiwen n lmeyyet yettwarfden. D mmi-s awḥid n yiwet n tmeṭṭut. Tameṭṭut-agi d taǧǧalt, u yerna akked-s aṭas i d-yeddan akked-s. Tameṭṭut-agi d taǧǧalt, ddan-d aṭas akked-s. Tɣaḍ akk imdanen, imdanen akk tɣaḍ-iten. Taddart akk teqleɛ-d, tedda-d akked-s i wakken ad truḥ ad temḍel mmi-s awḥid, nettat yellan d taǧǧalt d taẓawalit. Awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d makken i tt-iwala Yasuɛ, iḥun fell-as. Ḥemmleɣ ayen din s taɛrabt, تحنن عليها. Iḥun fell-as. Mi iḥun fell-as Yasuɛ Lmasiḥ, am wakken i yettḥunnu fell-ak, akken i yettḥunnu fell-i, am wakken i yettḥunnu fell-aneɣ. Tikwal, a gma neɣ weltma, teqqareḍ-as Sidi Ṛebbi ahat yeǧǧa-yi, Sidi Ṛebbi yebɛed fell-i, ur d-isell ara, amen-iyi. Sidi Ṛebbi iwala-d la situation n tudert-ik. Iwala-d la situation n tudert n dagla. Ṛebbi yebɣa ad yexdem i tmeddit-agi yiwet n lḥaǧa tessewham di tudert-ik. Teẓram d acu-tt? Iḥun fell-as. Mi iḥun fell-as, awal n Ṛebbi yeqqar-d d akkenni, yenna-yas, d acu s-yenna? A tameṭṭut, ur ttru ara. D yiwen wawal ur nezmir ara ad t-nini nekni yellan d imdanen, di ḍḍeɛf n dagla-nneɣ, di lmeḥdudiya n dagla-nneɣ, ad s-t-nini i wayeḍ-nni. Mi ara nẓer surtout quelqu'un yemmut deg la famille, neɣ quelqu'un yesruḥ baba-s, neɣ yemma-s, neɣ weltma-s. I kra n imeslayen kan i nezmer ad s-nini ad d-yawi Ṛebbi ttwab. Tikwal neqqar awal-agi, neɣ tikwal ad ken-iṣebber Ṛebbi, neɣ tikwal akka ad ken-nemmet, neɣ tikwal ad s-nini d acu ara txedmeḍ, tekka-d sɣur Ṛebbi. Mais Lmasiḥ di tmanegt-is iqqar-d d akken makken iwala tameṭṭut-nni, tameṭṭut-nni taǧǧalt, tameṭṭut-nni yesɛan mmi-s awḥid, tettru, wikad i d-yeddan akked-s ad ttrun. Ulac win i izemren ad s-yini ur ttru ara. Contraire, ahat llan wid ar d as-yinin d akken acu ara txedmeḍ tura. Tameṭṭut-agi teqqim-d iman-is. Mais Lmasiḥ makken i tt-iwala, iwala la situation. D acu-tt la situation n dagla-k? Xemmem ciṭuḥ. Ahat tenniḍ di ssmana-agi neɣ ass-agi, yezmer lḥal ad s-teqqareḍ anda-t Sidi Ṛebbi. Ad k-d-iniɣ, lḥaǧa tamezwarut ad iḥun fell-ak. Lḥaǧa tis snat, teẓriḍ d acu ara yexdem? Ad yennal ḍḍeɛf n dagla-k. Mačči ɣef annect-agi kan ara d-mmeslayeɣ. Iqqar-d makken i tt-iwala Yasuɛ iḥun fell-as, yenna-yas, ur ttru ara. Ur ttru ara. Mi ara d-yini ur ttru ara, rǧut ad yexdem taɣawsa tessewham di tudert. Mi ara tt-yexdem di tmeddurt n dagla-k, ad yessefreḥ yis même ukaden i yettrun akked-k. Tidak i yettrun akked-k. Yezmer Sidna, yezmer Sidna. Mačči kan d annect-agi, aytmaten tiyessetmatin, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, iqerreb, تقدم. Ẓer acu meɛna-s تقدم? Meɛna-s yexdem acerkiḍ, yexdem asurif. Ar wanda? Ɣer la situation. Yexdem asurif i wakken ad iḥerrek taɣawsa di tudert-ik. Yexdem asurif i wakken ad yexdem taɣawsa ur zmiren ara yemdanen ad tt-xedmen. D acu i tettṛaǧuḍ ad t-yexdem Yasuɛ Lmasiḥ di tudert-ik, di tudert-ik? Ini-as Sidi, xdem asurif ajdid, qerreb-d ar ɣur-i. Xdem lḥaǧa tessewham. Qqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, 3: تقدم ولمس النعش. Iqerreb, yennul nneɛc. Yennul nneɛc. Awal n Ṛebbi yeqqar-d ḥebsen wikad-nni i t-irefden. Ḥebsen wikad-nni i t-irefden. Wikad-nni i t-irefden, yezmer lḥal yella gar-asen Yiwen yetqellqen, iḥar melmi ara yaweḍ ar tmeqbert, ad t-ḍeqqren ar uẓekka, ad yuɣal s axxam-is. Awal n Ṛebbi iqqar-d, iqerreb. Ḥaǧa tis snat, yennul nnɛac. Ḥaǧa tis tlata, ḥebsen wikad-nni i t-irefden. Bɣiɣ ad k-d-iniɣ ass-agi, neɣ ad m-d-iniɣ ass-agi, yezmer lḥal llan yemdanen ttprugramin fell-ak leḥwayeǧ. Qqaren-ak keččini ifuk lfilm-ik. Sliɣ-t ɣer waṭas n watmaten. Qqaren-as winna ifuk lfilm-is s yisem n Lmasiḥ. Au nom de Jésus. Mazal tudert-nneɣ ad tkemmel. Ini-d annect-agi, keččini iman-ik, keččini i texxamt-ik, kemmini i texxamt-ik. Mazal tudert n daglaw ad tkemmel. Plusieurs fois, kini dayen tura kečči meqqreḍ deg leɛmer, d lawan kan ad tsafreḍ. Non. Nekkin ur ttmettateɣ ara, meɛna ad idireɣ akken ad cehdeɣ ɣef lecɣal n Sidi Ṛebbi. Dans le nom de Jésus. Proclami annect-agi ɣef tudert. Proclami annect-agi ɣef tudert. Acuɣer? Xaṭer Ssid-ik ad ixdem asurif ajdid di tmeddurt n dagla-k. Uqbel ad yexdem asurif, ɛlem d akken yettḥunnu fell-ak. تحنن عليها. D acu ara m-d-yini? D acu ara k-d-yini? Ur ttru ara, lḥaǧa-yagi yeshel, zemreɣ ad xedmeɣ. Taɣawsa-agi zemreɣ ad tt-beddleɣ. La situation-agi zemreɣ ad tt-changiɣ. Ma lḥala tettruḍ ɣef ddemma n mmi-k, n yelli-k, ur uminen ara, baba-k ur yumin ara, tawacult-ik ur tumin ara. S yisem n Lmasiḥ Yasuɛ. Ṛebbi-nneɣ d anezmar ad ixdem asurif, ad yennal nneɛc deg yisem n Lmasiḥ. Ad ḥebsen wikad-nni i t-irefden. Llan kra bɣan ad meḍlen tudert n dagla-k. Llan kra bɣan ad k-d-inin d akkenni dayen keččini tfukkeḍ, dayen iɛedda zzman. Deg yisem n Lmasiḥ, refusiɣ lehdur-agi s yisem n Lmasiḥ. Mazal tudert n dagla-k ad tkemmel ar zdat, mazal ad tnecraḥeḍ, mazal ad tferḥeḍ, mazal Ṛebbi ad yexdem lumurat d ijdiden di tmeddurt n dagla-k s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ.